amin kasi imbitaran na kayong umay kay Tumet at Buya kada tay panag-recital apo dito programa tayo for this summer nga just be active this summer nga nagbalin nga isuti nagspendan dagiti umuping kay nagtutubo tayo iti summer da in the field of sports, in arts, in different areas apo. So kadeto'y umay nga Sabado, May 23, ti recital tayo. We are making the proper coordination with SM Mall. Kay ti pakaheldan na para kadigitay na duma-duma nga maipresentar kadeto'y recital. Ket iti met Sunday, the following day na, ito'y to met apo basketball court kasi ito'y digiti sports kasla ko madik deti basketball kada volleyball ket ito'y ti baka heldan na the friendly match, friendly competition between amin nga digiti enrollees kasla kasi kuma nga nagpagpartisipar kada nga programa tayo. So, ijay Saturday, ijay mall apo, ijay pakabuyaan digiti dance, theater, arnis, gymnastics, can most of the performing. Ijay met ti ayan ti performing arts. Ijay met ti pakabuyaan met ka digiti exhibit. Digiti arts tayo in pottery and in drawing.